Buenos días por la mañana, platanetes, ¿qué tal? Bienvenidos a un plátano llamado Brian. Por cierto, soy yo. Hay un vídeo en particular, el más famoso de mi canal, que es cómo dejar de roncar mientras duermes, que ha tenido mucha aceptación. He visto que se repite la misma pregunta muchas veces, y es ¿cómo se pone la cinta? La verdad es que no puse el ejemplo de cómo se pone la cinta porque la verdad me parecía demasiado evidente. Y no pensé que la gente iba a necesitar una explicación de cómo ponerse la cinta. Pero, ¿necesitáis una explicación? Pues yo doy una explicación. Como os comentaba, para dejar de fumar. Madre mía con fumar, la madre que me parió. Como os decía, para dejar de roncar necesitáis esto. Que es esparadrapo, como le llamamos en España. El resto del mundo no sé cómo lo llamáis, pero vamos. Es cuando te vendan una herida, te ponen la cinta esta. Pues nada, cogéis, antes de ir a dormir, cogéis un trozo de la cinta. Ya dependerá si tenéis bigotes, si tenéis barba como yo, etc. Pero tendréis que coger algo que sea un poquito larga. Juntáis los labios. Y ya está. Es muy simple. Lo único que os recomiendo de que no compréis concretamente esta. Esta es una caca. No pega bien. Hay una que es de color marrón claro. No, color piel. Bueno, la he visto de varios colores. Pero bueno, hay una que es marroncito claro. Y esa pega muy bien. Pero que muy bien. Así que nada, usad esta cinta, os la ponéis en la boca y dormís así durante 21 días como mínimo. ¿De acuerdo? No quiero que lleguéis a los 21 días y ¡pum! Si podéis hacer un par de días más, pues mira, mejor. Pero como mínimo 21. Yo lo hice un mes, como comenté en el vídeo. Yo estuve un mes haciéndolo y a mí me ha funcionado. Llevo más de... Bueno, harán 6 años ya. 6 años que no ronco. Solo por hacer esto. No te cuesta nada. Tu mujer o tu pareja o quien sea te lo agradecerá. Te lo juro, te lo prometo. Espero que os haya gustado el vídeo. Espero que volváis la semana que viene. Y espero que os suscribáis. Por favor. Está de moda suscribirse a mi canal. Así que espero veros pronto. ¡Chao! Di tan por hecho que era tan simple. O sea, era poneros la cinta en la boca. Pues yo... Au, me he hecho daño. Era tan simple que no se me ocurrió, así que bueno. Chao, chao, platanetes, chao.